Bravo, anch'issa che bello vederti tornato Vai, segna pure, segna pure oggi C'è altruismo No! Senti, non si sente Un argomento I'm nervous Sono un po' nervoso Ma adesso il Napoli mi tranquillizzerà Mi tranquillizzerà il Napoli Dai! La formazione è presa Tranne Olivera Che è la sorpresa Quindi doppia partita consecutiva per Olivera La fisicità che evidentemente Spalletti vuole avere Vai Sarà battaglia Significa che sarà una battaglia Bella palla chiamata da Kvara Bravo Rachmani Dai, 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 dai Ecco! Uh, uccili Bravo Lozano Vai, anch'issa Esatto, con le scarpe Mmm Ci aspettano e sono molto corti Così come va dentro Spalletti Si può tentare qualche pallata Dai, Olivera Dai, dai, non mollarlo Non lo mollare Maronami, Meret Uh, a Kvara Mamma mia Kvara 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 Olivera, Olivera Che stia la seconda Bravo Meret Ah, Kim Bravo Kim Olivera Sveglia Bravo Dai, dai, dai Annaccio Control Voglio Mario Rui Lozano Piano, piano Lozano Niente, niente Dai, dai Pegliati sta palla Bravo Lozano Vai, vai, vai Col contropiedone Bravo Vai, Ossi Vai, Ossi Eccolo Uh Un calcio Dai, dai, dai Ah, scatarrata di Spalletti Che si diventa virale Chiaro Maronami Un corner, insomma Se capite, no? Ah L'ha rispinta sulla mano E c'è un bugger C'è un bugger Perché poi Rachmani Stava là No Prova Ciccvara Uh Uh Wow C'è nato Caccia di punizione Quando siamo in vantaggio Signor arbitro Bravo Zielo Ma chi sa Vai, vai, vai Siamo un po' Contratti Non lo so C'è arrivato Lozano Bravo Bravo, sì No Ma che sta chiamando Stavitra è la nostra Ma è pazza Bravo Travolo, bocca Difendono proprio bene Perché aspettano Aspettano Ci lasciano giocare Con i difensori E poi appena parte il passaggio Vanno aggressivi Sul portatore di palla È proprio Proprio studiata Angissà No, ma comunque fa bene Perché bisogna provarlo Il lancio Si stanno sempre sulla linea Molto alta La difesa Dai, proviamoli Qualche Qualche palladuccia Attenzione Bravo, Kim Bravo, Livena Dai, dai Pressa, pressa Che è tua Bravo Eh, signor arbitro Celischi Dai, Angissà Sveglia Bravo Lozano Lozano Dai Ce l'è No Unicore Ossi, aiuto Fatemi capire che è successo È Ossi Perché Ossi la recupera Eh, bravissimo Ossi Naccia Naccia Ma naccia Perché Non è proprio una specialità No Non è una specialità Del NAPO Della società Non parliamo dei giocatori E il Napoli società Non sa tirare i rigori Non siamo proprio in grado Sono occasioni d'oro Sono occasioni d'oro Bravo, anche chissà Bravo Senza fare falco Vai, vai, vai Dillore Pigliati sta pallo Sei va Dai, capiscia Che lo devi fare su azione Dai, dai Non ti preoccupare Bravo, Lobo Vai Lozano Vai, vai, vai C'è, c'è C'è sul secondo pallo Bravo Esattamente Esattissimamente Ossi Esattissimamente Ossi Palla Recuperata Dallo Bot Calancio Perfetto Per Lozano Cross e goal Andiamo Bravo Lozano E bravo Ossi a fare il movimento Perfetto Perfetto Ah, è avviato con destra E gol di sinistro Guardatevi la rampolla Di palli Ricochet Mamma mia Bravo Lozzi ancora Stai come un pazzo Riprovaci Ancora Ossi Ancora goal Ancora goal Ancora goal Uguale Sì No Siamo sicuri che offside Perché quello è scivolato Perché quello è scivolato E stava avanti al pallone Mannaccio Mannaccio E bacito Racoban Bene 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 Bravo Bravo Agnissa Bravo Lozano Stai giocando benissimo Bello Ok Vai Ossi Metta terra E spara forte E sparato E vai Boh Ma io se la tirato Vabbè Ma tanti rigori Non li sappiamo dire Bravo Lobo Ok Ci vogliono i like Ci vogliono i like Perché sono E lo sapete perché Ci vogliono i like E perché Non dite Potevamo stare 3 a 0 Non dite Perché se segnavamo il rigore Non si sa Quello che succede Ma 2 a 0 Potevamo stare Dai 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 cacchio Chissà Calma Calma Bravo Di Lorenzo Le rimesse laterali Oggi non mi stanno piacendo proprio Non si fanno vedere Si mettono un po' Si nascondono un po' Bravo Lobotka Bravo Angissà Bravo Lobotka Esatto Bravo Lozzano Bravo Zielu Esatto Angissà Esatto Brutto questo Va bene Va bene Non era proprio apposta Vai tranquillo Fa bene a prenderlo con le mani Non era apposta Bravo Quara Bravo Lobotka Bravo Lobotka Esatto Lozzano Vai che sei unstoppable tonight Let's go Let's go Mi sono tirato un gol Di Lorenzo Di Lorenzo Di Lorenzo Sti palloni alla cieca Bravo Lobotka Ancora Sì Vai Lozzano C'è un po' di spazio Wow Kvara era libero Tieno Vai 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 Bravo Lozzano Vai Ossi No Esatto Kvara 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 Nonnaci Bravo Kvara Dai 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 Angissà Bravo Rachmani Eh Angissà Eh questo è Angissà Uh red card Colomuani Ha visto Stava vicinissimo L'arbitro Era in vantaggio Angissà Sulla scivolata Non voglio sapere niente Fa male questa Sulla caviglia Fa male Bella palla di Di Lorenzo Vai Ossi Uh Corrigione Ecco Di Lorenzo Trequartista Uh Di Lorenzo Mamma mia Mamma mia Mamma mia Che gran gol Incapita Fermi Fermi Perché io stavo pensando Mi ha fatto un gol E' bellissimo Questo è storia del calcio Kvara che taglia tutto il campo Che continua La lascia Angissà che gliela dà Kvara la controlla Si gira Il tacco di Lorenzo Di sinistro E' YAM Ma Ulim For me Questo è uno dei gol più belli che abbia mai visto A chi va a bracciare? A Gollini Sicuro? A Gollini Non lo so Penso No Ragazzi Lo so Che mo state pensate Magari cambierà No Non ci dobbiamo fermare Ma fa tre gol Ma fa tre gol Lo so Magari può anche fare dei cambi Ma devi fare tre gol Bravo Kim Guarda dove sei Mamma mia Ossi E' in gioco E' La mano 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 Perché Ossi aveva visto Kvara E quella è mano Ma noi i rigori Non li sappiamo tirare Quindi No Il controllo di Kvara Ragazzi Non ce li date Non ce li date I rigori Non è il caso proprio Provaci Kvara E' pazzo Kim E' impazzito Kim Mamma mia Bravo Olivera Il fallo tattico Bra Se ne hai dato Kvara Vai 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 Eccolo E' spinto Zielu Zielu Eh ma c'è il lobbo C'è lo botca C'è Angissa Bravo Angissa Che bello Vederti tornato Vai Segna pure Segna pure oggi C'è altruismo No E' niente sta ballo Olivera Bravo No no Ma che resti contro i piedi Maronna mi meresti Don Belè Dai Vai Hermas Vai vai No Bravo Simeone Don Belè Don Belè Don Belè Don Belè Non si può sopportare Oh Simeone Ha sempre l'opportunità Provaci Dilo Vai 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 Una seconda balla No Don Belè Io non ti posso sopportare Cioè non posso avere Nella stessa squadra Lo botca E Don Belè E' E' inaccettabile Il livello di prestazione Di applicazione Di esecuzione E' inaccettabile Provaci Hermas Lobo Lobo Ancora uno strappo Guarda là Guarda là La misi in dopo No adesso no eh Non scherziamo E c'è ancora Lobo C'è ancora Lobo Che ferma tutto A tutti Simeone E' finita E vi dico subito Quale sarà la prima domanda In conferenza C'è più rammarico Per non aver segnato di più O per aver vinto Cioè siete più contenti E' un classico Da New York Valerio Prima di tutto E ne andiamo a parlare live Dai I like Sembra una parrucca eh Ma non è vero Perché vedi cambia Ah ma Rao che meraviglia Io me li fai Sono Salvena No sono Salvena Soli Dobbiamo arrivare a 20.000 iscritti Di cortesia Perché questo è l'anno Avete la facciata i like Nienti chiù Dai basta Basta sei cringe Quante cose Che